Орталық Азия таланттарды іздейді. Мега-жобасына қатысатындарды іріктеу жалғасуда. Жобаға кез келген адам қатысалады. Байқау ән, би, қолөнер, спорттық жарыстар сияқты адамның қарым қабілетімен талантын танытатын кез келген жанрды қамтиды. Сайыстың Қазақстанда өтетін телевизиялық нұсқасын хабар агенттігі көрсетеді. Іріктеу шілде айының ортасына дейін жалғасады. Жобаның ерекшеліктері мен ережелерін таныстыру үшін Алматыға Фриментал медиа компаниясының атқарушы продюсері Джонатан Болин арнайы келіп семинар өткізуде. Қазіргі уақытта таланттар байқауына қатысуға елімізден 500-ге жуық өтініш түскен. Халықаралық байқауға іріктеу Алматымен қатар Душанбе, Ташкент, Бішкек қалаларында да өтіп жатыр. Оған қатысу үшін бейнероликте көрсетілген байланыс нөміріне хабарласу керек. There are three different parts. Бұл байқауға қатысуға ниет білдіргендердің жас ерекшеліктеріне шектеу жоқ. Бойында белгілі бір өнерге деген қабілет болса болды. Таланттарды таңдау мега жобасының жалпы жүлде қоры 22 миллион теңгені құрайды.